Оьрсийчохь оригиналан мах 8 миллион долу гольф-кар ю лелош Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Сах йолчу резиденцехь и чохь воьдучу машена чуьра йина видео цо ша яьккхина ю. Гольф-кар спортан аренашкахула, паркашкахула, хьешан хӀусамашкахула дӀасалело электромобиль ю. Премиум-классан гольф-карш ечу Данин Гария компанино арахецна ю и модель Mercedes-Benz компаница юкъахь. Цуьнан цхьаьна ю тӀерскан салон, юург-мерг шийла латто шелиг, 10 дюйм йолу интернете волу сенсоран экран, иштта алмажца кечдина дискаш. Дуьххьара дац регионан куьйгалхочуьнгахь йогӀуш йоцу и езалнаш Кадыровс лелош хилар гучудолу. Масала, стигалкъекъа беттан юьххьехь Оьрсийчоьнан оппозицин политикан Навальный Алексейн тобано арахийцира Кадыровн пхьаьрсах доьхкучу сахьтийн коллекцех лаьцна шаьш бина таллам. 500 миллион сом бара цуьнан мах, ткъа уггар дешан сахьтан мах бара 187 миллион сом. Украинан дуьхьал тӀом болийначу юьххьехь эскархой дӀахӀиттийна гайтам дӀахьочу заманчохь Кадыров веанера 125 эзар сом доьху Прадан мачаш йоьхна. ТӀаьхьо дӀахьедира цо, билггал церан мел мах бу ца хаьара шена, уьш совгӀатана еллера шена аьлла. Украинхойн журналисташна гучуяьлла Дубайхь Кадыровн еза вилла. Пальмин вастехь йолчу цӀегӀанчу гӀайре тӀехь ю иза, пхи седа болчу отельна юкъа а йогӀуш. Виллин мах хоуьйтуш бац, амма цунна гонахьара вийлаш цхьана денна лоцуш 3000 доллар герга мах бу. 2020-чу шарахь Кадыров уггар хьоле Оьрсийчоьнан губернатор хилира, 380 миллион сом даьккхина. Миллион сов ду иза цхьана дийнахь лерча. Стенгара долу ахча хууш дац. Оцу юкъанна официалан хаамашца республикехь юккъера беттан алапа ду 30 эзарал жима сов долуш.